Kashimira Abel ndwayo yaramfashije guhera mu nango gushika nino saha turacari kumwe mu vyiwiwe no mu vyiwanje hose turi kumwe ndamushimira cyane. Undi wa kabiri novuga no ushimira Kamanzi nanje nishimire sinacitse intege sinabuze ibinkwabura nigize wa kabiri nasubireyo ikiba kibe shake nipfire ibiba bibe ushake wipfire Nukuri Bene nzoruha ushika cyane ingorane zitubuza urumva tuba twarababaye sinavuze uko navuze abigeme bacika abavyeyi bakagenda gukundana naho ngo hanze ivyo bahabana navuze abagabo bagira bahabara hanze afite umushita apostinge no nagira Abel abona ati ubona haye agashimwe ararekonesa yuko namuhaye agashimwe nyene nico gituma ashira kuri profile nta bindi vyo pembe tuko turiyumvira sawa na profile aho sago vise wesh amajambo yose avugwa aravugwa kuri wewe ndetse na Abel cyane mbega umufasha basanzwe babanye na Abel avyakira gute yo bamaze kukwicarika ahantu akakuyagisha akakubwira ati ariko ibintu bariko bavuga byo bari ivyo cyanka kanagufuhira bibaye ngombwa bimeze gute? Hello my people, call me Star Boy the Sheep aka Mr. Recorder, Mr. Meat, Mr. Kimararungu, Mr. Love in Town, Mr. Ubeshi, Mr. Lift, the #1 presenter, last man presenter. I like to support everybody in our country. Don't forget Star TV fashora fasho twese turinga kwera twafashijwe kwera ko ivyo dukora vyose tubikorera abo twafashije banyogokuru na basogokuru. Rano mbwa Star TV nko bisanzwe dufise novuga umwigeme umumama byose ndashobora kubivuga bivanye n'icari umwe mu mama novuga yuko canke ngo mu bigeme novuga ko bariko barakora vyiza cyane muri industry ya 257 muri filme kandi yabikoze kuva kera kuva bitangura araza neza uno musi dufise mutoni wo mu Burundi. Sava umeze fresh asa neza gute rero muri kamera mwabantu abarundi kazi dusa neza records dusa neza pe mvuze dusa neza kubera ko nanjye nzibaruka umukobwa umuntu uzo twubakanya zibaruka umukobwa uwo mukobwa azoba ruwi wanje azoba asa neza. Umeze neza ariko? Meze neza. Karibu kandi mbwa mbwa Star TV. Merci. Uratagase. Records. Sindi mubwire ngo yivuge muramuzi. Abakunzi ba Star TV muramuzi. Ntabwo ari first time aza hano nibaza ko ari kunchura kangahe ya gatatu gutyo. Gatatu. Umeze neza ariko? Meze neza. Bamwita Ornera Mutoni. Ego. Ucushira ko official. Kugira uje kuri YouTube. Ego. Abantu rero bavyumvise b'umutima mwiza bamaze kuvyumva bakubise itambwe zibiri no kuri YouTube ya Ornera Mutoni. Tayari. Nibaza ko babikoze. Ndavyibaza nari ndavyizeye bro. Niwongirira nawe. Niwokugira nawe. Nta mutima mubi bafise. Okay. Were hejuru kamanuka nukuri uraberewe usa neza cyane. Ico sinogenda ntakivuze. Noba bo hari ukuntu ushobora kugendana n'umuntu akambara neza. Ari ugasanga naco mubwiye. Ntabwo ari vyiza. Abarimwe akajaja. Ariko mugihe wambaye neza reka mvuga ati wambaye neza. Records. Urashobora kugira gutya. Wow. Igigano ndagitangura ndiko ndafyina, igigano ndakivuga ndiko ndaseka kubera ko nta mutima mubi. Turinze duhamagara Ornera Mutoni nuko dufise umutima mwiza twifuza iterambere kuri we. Sivyo none? Okay, kuno musi ifilme icigwa tayari. Hejuru cyane. Hejuru. Kure. Hariya mwijuru. Hejuru nyene mwijuru nturashikaye. Hari umuntu yavuze ati wicaye ngaha. Ino zuba ukuntu turyumva. Harakantu duzi hari ukegera hariya. Niba ribabaje cyane? Ndavyibaza. Canke ribabaza hano kwisi gusa. Shasi ndiko narashikayo. Hajya wijuru riri he? Juru hariya nivyo tuzi. Hariya hejuru. Ijuru yego. Birenze ngaho n'amahano. Ibirenze ngaho wazoba kubeshe. Yego. Ivyo uzi nuko uzi ko riri hejuru. Nuko nzima ni mwijuru. Hariya hejuru. Yego hejuru. Urumva ni yaje hejuru mwijuru si hejuru. Isigura yuko umunsi Imana izoba hejuru ikoroke. Ndazi satani nawe ari mu kuzimu. Hariya mu kuzimu. Ayango aje kubaza ati Dekriva satani ameze gute wowe cyo tubwira gute? Sha
satani nuko ari umuntu mubi gusa satani n'umuja tuzi ko akora ibibi gusa ibibi byinshi turazi ko biva kwa satani nivyo aramaze kugukoresha kunkoresha sha none hari umuntu atarakoresha na satani nivyo ukunda iyo bishitse akagukoresha ico bigenza gute aheje kugukoresha kubera ko aradukoresha tukaruha gaheba kabiheba akavuga ati waheje kunkoresha gusa aragera igihe ugatahura ati ibi bintu ngira ngo ni satani agira nkoresha ukabitsindava ariko urumva hari igihe ubikora ugasanga mu nyuma uramenye ko ari vya satani n'umweranda ngo acumura ngo incuro ndwi ku munsi none jewe ndiki incuro indwi ku munsi izo ni statistique zasohose niko navyumva ngo bivugwa mu ijambo ry'Imana baje bavuga ati ngwiri ni ijambo ry'Imana dushimira Imana umweranda acumura gatandatu indwi ku munsi ibaze Star Boy nawe 70 ku munsi kandi rero bavuga ngo umuntu naho yo kwirirwa ngo aryamye asinziriye kugira ngo naho naracumura no mu vyiyumviro turacumura we no kuraba nka kugira shari no kuraba nka kwifuza ngo bandacumuye umwanya tumaranye wanyifuje oya sinabikoze ndagoya karorera kumbe nakazi wanyifujije Star Boy wanyifujije kumbe nakazi neza cyane so I'm Star Boy the sheep the number one presenter last man presenter ndumurasta mu mutwe nico gituma nifuza gushigikira buri muntu wese ninazana ornera nuko mba nifuza mu mushigikire ninamuzana ngaha imbere y'ubwami bwa Star TV nuko mba nifuza abakunzi ba Star TV reka ndabisabire kandi nama nababwiye none ntimuri abantu banje munyireko rukundo ornera mu mushigikire ifilme icigwa yanditswe nawe cyanye ni filme baguhaye yanditse uvuga ati reka ndayikine kumbure bayanditse neza nije nayanditse usanzwe uri umwanditsi wa filme yego none Star Boy wowe niho wari uri muri lancement agashimwe na nose wumvise karakiki karigirega mutubesha muzi ko ari ubushimwe bamaze iminsi batanga ngo nubushimwe ngo bwa bariya ubasigaye babita ngo abana banaka oya burya bushimwe ko aradushimira bakinyi deje n'abandi tige filme je na Agashimwe ko wagahawe na Mutama Abel gashaho none twanditse filme tige filme yo mu Rwanda yako aradushimira ko twanditse gashobora gushimira Abel kubera azi nyene quelque part la la quelque chose ishkishkish ariko mwari muberanye hari agafoto mwifotoje muri kumwe kari gatese akabereka abakunzi ba Star TV ndagacisha ngaha mu kiganiro kari gatesa gute akari mwari muberanye cyane nta muntu yakurungisha ubwo butuma ati we na Abel buraberanye wapi nta numwabimbwiye kari agafoto ni keza reka je ndabikubwire mu kiganiro urakoze bagende ku rubuga rwa Abel Nduwaye Burundi ndoze ndagapostinga rero uzura gaposta ko gashire kuri profile faduga wandi ngwita kuri profile ariko mana twikire nyene utikire kuri profile nyene hari ndiri mvuga ngo nakapicha kako nitaka post kaposting sawa kaposting no nagira sijai Abel abona ati ubona haya agashimwe ararekonesa yuko namuhaye agashimwe nyene nico gituma ashira kuri profile nta bindi vya pembe tuko turiyumvira sawa na profile aho sagufise wesh wapi mugasi ndashaka kuri profile kuri profile wewe werekanye ikindi kintu gidahari mbona mushize kuri profile no banerekanye ubucuti gusa nabangiye mu bindi bintu twiko ndarengera baguhaye agashimwe baraguhereza igikombe ajya n'igikombe c'icayi cinsinzi haje ndani hari iki ndani nakiriye nuko ari intsinzi tu inyuma hari akamverope baboye umaze gushika muhira waciye ugitereka nagize iki umaze gushika muhira waciye ugitereka he impande ya televiziyo umuntu wese yinjira kwa horonera ego wacaye intsinzi hajyanye ego hariko n'izina mutane aho none ko ari vyiza none Abel nta kuntu nanje yo mpagashimwe ko nashigikiye filme kuva kera Abel rega raba nanje unyibuke sha ujyanya abajournaliste bose bakora ibiganiro abakinyi ba filme nije nabitanga uyu nyibuke nanje uzampereza agashimwe okay filme icigwa reka je mfate ko narayibona mfate n'abakozi ba Star TV bo batarayibona jaje kungura iki abarundi n'abarundi kazi n'ivyaho ibintu bivugwa cyane cyane repwe ziri foro zivugwa muri iyo filme icigwa bimeze gute ukuntu bimeze rese ukundi filme cigwa kandi sinvuga ngo ndishima murashimwa n'abandi ni filme nziza kandi mvuga ndabirabe ku makomantere bako baravuga ni filme nziza kandi irimwe impanuro rero irimwe impanuro vyerekeye n'ico cigwa twayise ico cigwa irimwe impanuro vyerekeye ingo abantu bubatse abagabo bafata n'abagore abagabo bavanga abagore abagabo bangaza abana ugasanga habaye andi makosa kubwo kwangaza umuryango
umva n'inyigisho zitandukanye abana bacika mu rugo bakagenda umuhungu bagatera inda urumva harimo inyigisho zo muri rusange kudukwakwanya nicigwa bisigura nicigwa tugenda gahoro gahoro abana bacika ingo bakagenda gushurashura hanze turi mu ishuri ego hama bakabigira mu ingaruka mbi bagatwara inda umugabo usanga afite umuhabara hanze naho agaciro umugore we wo mu nzu ku buryo umugore we wo mu nzu naho yoba yatetse ahuye n'akabuye tunambwiye ati ibintu irikosa rinzosubira ahubwo bituma arigira ikosa rinini akarimukubitira mu cigwa ndakubitwa mfise inda mu cigwa ndangazwa mfise inda mu cigwa ndafatwa ku nguvu kubwo umugabo wanje abanyagaje kuko azanye undi mugore mu nzu akansora kandi mfise inda niyangiriye mu urumva n'ibintu biri ngaha hanze mu ngo nyinshi ni twashimye rero kuvyigisha twereka abantu babikora ko ivyo bakora ko atari vyiza Okay, uravuze point zibiri numva yuko nogarukako. Uravuze ati abigeme bava mu ngo bakagenda kurondera abahabara hanze. Urunira kuri no ncuro nta muhabara urigera ugira cyangwa ufise umukunzi. Sinavuze uko. Navuze abigeme bacika abavyeyi bakagenda gukundana naho ngo hanze. Ivyo abahabara navuze abagabo bagira abahabara hanze. Abahabara afite umushitsi. Jewe narakimwe afise. Nta muhabara ndapoesheje ndi mu mutuzo mwinshi namanitse amaguru n'amaboko nabonye byose ari stress wabonye urukundo ari stress ingorane ariko attention buryo umuntu akagira ariko nzopima shati style subiye uzampima nzopima subiremo wigire mu rukundo ego nsubireyo ikiba kibe shake ni ibiba bibe ushake wipfire Nukuri Nzoro haushika cyane ingorane zitubuza umva tuba twarababaje mu rukundo tugize ngo tugira dusubireyo kasanga two duhura naho ku muryango n'abarusohoka hamwe barira ngo kwenkwe hari umuntu ari atubwiye amakuru ngo waciye uhora na Abel nyene mu rugo rukundo bijye n'ivya filme bafatira ko cyane yaraje ubwa mbere nyene aravyonga ucuvuga ati ndaheje Jesse ngunda nano avyonga ukunda bameze gute nyene niyo mpamvu napoesheje bwanda ariko hoza buzima Okay, uko biri kose ibiri imbere ya kamera nivyo tubona ibiri inyuma ya kamera navyo tubona hari umuntu ariko arangora ngahino so uko biri kose reka tuvuga ati nimba bitarashika baronera yigirira umuhabara bisigura ko mugabo abantu batagira urukundo badafise abasheri ishusho baba bafise abahabara bavangana bafise abahabara kenshi baronera nta wafise no oya niyo mpamvu ndabivuga ishuri ati nzopima subireyo ndabi abahabara bo ni stress zisumbiza iza zo mu rukundo mugabo abahabara ngo ni sawa ngo kwera ngo gukubita inoti mu gaheza nta birebire oya byo kuguma gucunga ngo ibiki uko numva n'amatwi asumye yo guhizo roti je batakora gucunga nta gucunga waraza nyine mu gaheza kigendera aho bukuragurisha byo nibiki uya ntuburi kuragurisha none kiya uhabwa n'umuhabara nizoco uhabwa n'umusheri wawe nyene bwite kiya nziza none tumbereye kiya nziza ni ku musheri wawe rero nzorondera umusheri rero byo bahabara byihorere byo bahabara tuvyihoze tuvyihoze okay iyindi point novuga yuko wavuze nosa n'ugira icyo yivuze ko wavuze abahabara icyo twakirenganye turigendera uko biri kose twifuza burya butumwa mwatanze ko bushikira bajya abantu mwabuhereje sibyo none reka tuvuga ati wait and see nimba iyo filme mwarayisohoye kugira yigisha abantu turindirize yigisha abantu nyene nkuko wabivuze oya muri namisi turi mu kazi two turigisha ivyigwa two turabitanga na East Africa Love yaragiye hagaragara filme twakiniye mu Rwanda warahonye ryari ya mbere ugiye mu gihugu cy'u Rwanda oya ni ryari rya mbere ariko yari ya mbere ngiye kubera film kandi nasanze ufise n'umuhora wo mu Rwanda bisigura yuko wewe fisiki umuhora wo mu Rwanda MTN wewe bisigura ko umujaje oya haje sinja umvesha wafurika ambeshera narawubonye nese nawuguze shiteyo narawuguze wari ufise wawumpa utaranagerayo niyo narindi niyo warurinda bizi navuye ujumura nawutiye oya wari ufise kuva bien af oya gasinebwe sijya mbere ngiye mu Rwanda jewe sijya mbere ngomba kuba ndawufise n'ibintu vyumvikana si bisanzwe okay wavuze ati jambo gufata ku ngufu mpora nkora ibiganiro ngaha nkavuga ati baramfashe ku ngufu kuri titre bivanye n'umuntu ivyaba yavuze hajya urishiri ko umukobwa bamufata ku ngufu bamufata ku ngufu
kiretse umukobwa afise imyaka 10 umugabo afise 30 aho biroroshe uragafata ugashira hajya kandi abwire Starboy wovuga ko bafashe ku nguvu gufata ku nguvu tuvyita ngo nivyo ndi baguhohoteye bagufasha gufata ku nguvu ibintu nk'ibi nivyo byabaye no muri film muga mu buzima busanzwe umukobwa canke umuhungu arafatwa ku nguvu noneho bikoze utabishaka no gufashwa ku nguvu oya reka nta buryo ubwira Starboy nozanga kugwata ukabikora ku nguvu kwa gutinya uko minduru ko umuhungu wo gutwenga sinzaza gufasha ku nguvu mugabo kazi mubo wakoze tanyura none nigeze naye none ukareka kugira sport ukavyihoza ukavuga ati je rero si ijya sport yatanyura nayo ngira ukavyihorera none umaze kuyigira bisigura ko aba yayikugirishije none ngo nkaho Starboy wowe no kurusha inguvu tuhuye hano hababiri hatwenyene tukanigara nimba ko no kurusha inguvu ariko kungana bibaza je ko no gushobora aho nashurisha nibura umuhungu utoshobora je umwana Shari bebe. Achari umubebe. N'amaberebere ku muntu ariko. Yes, filme icigwa iragira manda kuja gufata kuingona kuvuze ngo baberebere ku kuingona hani ivyonze. Ndivyo navyo musebe kwa diwani. Haje diwani yavuze ngo gufata kuingona. Sinamenye ivyari. Oya kandi ari ubizanye none se kubera uvuze vy'amabere Diwane waririmbye gufata kuwingona aririmba n'ivy'amabere ku muntu shenda bifatanya kuwingona umukeke umukate ivyo nibiki yavuze kuwingona umukate ni navyo ndahariho wo vyumva bivuga unagira gusa naje numva ko bamuciye amazi ari umwana nuko nawe bikuze yavuze ko yari umunyuka bamuca amazi kubera Akiva hariya ikabarura ashitse ngira ngo none uko na nawe urumva bavuze kuri umwana tarako genda umubebe no kuwingona sindahana hagera ariko ndifuza kwashika umunsi umwe uzohashika watanguye gukorera abantu watanguye gukina filme mu bandi ndetse novuga ko watanguye gukinira kwa Abel neza na neza nimba ntibeshe ibikorwa byose byaca ku rubuga rwa Abel ndowayo ariko kuri uno munsi haratanguye Ornella Mutoni ibikorwa vyiwiwe ariko ndi kubona YouTube channel zibiri why YouTube channel zibiri imbere yuko ndakubaza ibindi bibazo niziki zibiri mwe narayihevye ati byagenze gute narakreye YouTube channel ndayicreye basha babone baraduga ku muvuduko ku buryo na coming soon basha irabwa ku muvuduko urinzi ubona coming soon irabwe gashikana dika iba yarabwe ari channel shasha bari ibintu byo kwishimira mugabo rero sasa iyo channel yaragize ikibazo ibibazo duhura navyo bari byinshi mu mwuga biba ngombwa ko ndayihorera ndakreya indi channel yaba ndondera aho bayigurisha ahubwo ko nashikira amarira urumva cyanda krege shasha rero ya MUTONI Ornella official igenda buyihorere niyo mpamvu abantu bamwe bigicanga none ko tutarayibona bakija kuraba kuri ya channel yindi kandi itagihari rero abantu bazi ko bamaze kugira sabone kuva kera bagende barabe neza nayiriko ahubwo bayishireko bagaruki bandike Ornella Mutoni official mushasha ariko ubwa mbere ntitwa Ornella niko yitwa uko nyene rega yari yo nyene yabaye bugira ikibazo ndayiheba byarakunze kugumiza rya zina nyene yego wow nimba byarakunze kugumiza rya zina nyene c'est bon kubera ko hari gihe ushobora kugira izina bisa nirindi ugasanga barabikwanye mugabo ko vyakunze byarakunze niyo mpamvu nguma ndabahimiriza bajeyo kandi umva sinacangira irindi zina nawe niko ndabacanga mbega gukora ivyawe ugatangura ivyawe ukazura posting wawe kuri wowe ubona ari iterambere hari ico biriko biragufasha nka Ornella je no bakora iterambere kubera uba wateye intambwe iyo uri umukozi ukorera umuntu hagera igihe uronka gataho ukikorera nawe ivyo wawe uteye intambwe gusa ni buhoro buhoro okay reka tuvuga ati ko biri koshe ejo ni heza kuri Ornella inshallah urakora byose ubikesha nde mu runikano kawe Imana niyo yambe urashobora gushimira abantu babiri babana apana Imana kubera ko Imana turazi ko yama yakoze vyiza kandi twama twayishimiye urashobora gushimira abantu babiri baba batumye Ornella ahagaze muri film ashaka kuba ahagaze abantu babiri utavuga kiyumva ko utamuvuza gufasha reka nshimira Imana ishambere nyuma yo gushimira Imana reka nshimira Abel ndwayo yaramfashije guhera mu nango gushika nino saha turacari kumwe mu vyiwiwe no mu vyiwanje hose turi kumwe ndamushimira cyane undi wa kabiri novuga no ushimira kamanzi nanje nishimire sinacitse intege sinabuze ibinkwabura nigize wa kabiri naje kwa
naco bitwaye je naho no kugira wanyuma kwa banifitiye icize reka nishimire wigize wa kabiri yego sinigeze ncika intege n'ubu sinumva ico ncinege ko biri kose ibibazo bizoza n'ibitaraza byose nzobica amazi nkomeze urugendo nkomeze ico niyemeje ariko akazi urimwo novuga ko kagoye cyane tugerageje kuraba ivyo uri kuracamwo bamwe bakavuga ati bakakwagiriza ati Abel no muhabara wawe Abel ni wakumenya buri kintu cyose Abel ni wakwitayeho bijya bintu vyakira gute nka ornera ajya amajamba ariko araza mu gihe uri kurakora akazi kandi wifuza iterambere nibisanzwe kamvuga ko wase kuvuga waheze mu nda kwa nyina batuvuze kuva tukiri mu nda z'aba mama nibigeze warabimenye ko bakuvuze yego amakuru nasanze amakuru hari ku isi baramvuze barancafuza naboneka shaho utaranavuka sha naravuka wibaze azitiyoro nirakivuga uku ibaze gifite ikiburi ko naravuze n'umugambi w'Imana rero bibiri bakuvuga ko utaravuka twumve ko baguhaye amakuru meza umva bitesha starboy ngo mutumene mvuga nivyo kwa mama uya bitubwire hari gusanga mama nyene baramubwiye ibintu baratuvuze shaho baraducafuye ubu no star muri film burya umustar n'umuntu burya umuntu amaze kugira abantu bamuzi deja babaye umustar none starboy nubizi twenda ko babivuga uyibuze bakavuga baravuze rero mama kitwara bivuze shaho yatwenda naka baba bla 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 zabaye nyinshi none uzonkanga ubu naco bikubwiye naco bivuze mafu Solano tiene ibiba ni bibe ikiwa kiwe ikiba kibe siko none ego ko imeze akanimero akunda kugatanga kandi konzi bakunda kugasaba simvuze ngo gatanga ya abantu nkamwe bwe barakunda kubasaba kanimero bama bikoze kandi si bibi kuyitanga yakiya gisista ciza si bibi kuyitanga hari abantu basaba nimero ukumva arakwandikiye ndakunda ukuntu kina ibintu nk'ivyo nukuri numva ashaka kubagurira agafana none nk'iyo nimero yitanze umva ubuhombe n'undi ati jewe nukuri ndi mugufu ndi mu rukundo ndakwinginze ngundi nakuze shaka kunye kuri filme nikineye n'amafilme yo gugwana kwica abantu acamwe ko yankunze vraiment uri si uko umuntu yankunze vyakweri nuko ibintu bimeze rero urumva kandi bose baba bakenewe kumva ariko je ikintu novuga ku bantu bafasha ntibafasha abakobwa gusa burya hari ibintu biharaje natwe abahungu turakeneye ubufasha none hari abafasha twebwe abahungu kandi nanje nabaramfasha ufisi gusa simbuze amaze kundemera ubisigisho tuma badufasha niba turemera twebwe ariko gusa hari ikintu tutiyumvira burya ikintu haye umuhungu kiragora ko acibagira ariko umuhungu arebagiye twafashije batwibagiye usanga babifashije nabi b'abakobwa b'abaririmbikazi je nafashije ku biganiro vya mbere kandi vyatrendinze mugabo ubunye banyibagiye no kumvugisha batakimvugisha mugabo je nkoreye ikiza nk'umuhungu ndarekonesa nkavuga ati of course wankoreye ikiza no munsi nanjye je nzokigukorera mufashe bose abakobwa n'abahungu reka ngico mvuze kuri ico kintu cawe starboy kugira neza nuzugirire neza umuntu kugira kwiturine yindi neza wone wabona yuko ukokorera ikintu umuntu neza kimukorere uyirenganire uzoshimirwa n'Imana ariko niwakorere neza umuntu uvuga ati shaka ko azonshimira bibuku nuko uwamubonye mu yindi nyungu rero nibiza gufasha umuntu utaravye inyungu muri we sivyo dufashanye nawe warafashijwe kandi abagufashije bose niwabituye natwe badufashije bose nturabitura neza ariko turavyibuka numva Imana izodushimira hagiye wandikishije mu ijoro wandikishije mu ijoro uri fiere nakazi sanzo ukora ubu bien sana utunzwe na filme gusa nta kintu oya ndakora urafise ubundi ukora nyene pembeni yego okay hari byo nakubajije uba wifuza gushikiriza abakunzi ba Star TV ariko baradukurikirana cyangwa abakunzi ba filme muri rusangi uba wifuza kubashikiriza kuko kenshi iyo mwicaye muri ko muramedita mwabe mufise byinshi byo kuvuga ariko kuri no munsi nimba kamera yari nziza hamande yawe bisigura ko kufise byinshi byo kuyagira abantu kandi vy'akamaro so umwanya ni wiwagira dushe dusa n'abakroti murakoze cyane ejo numva nashikiriza abakunzi ba Star TV n'abakunzi ba MUTONI official cyambere no babwe aho ndabakunda nimwe wa boss dufise mudahari naho twokushikana mudafashe mu mugongo twohenuka
ariko dufashwe nawe nange kazogera kure niyo mpamvu ndabahimiriza rero ti mugende mufashe mu support ndayikeneye kuri channel yanje mugende mugire sabone ku buryo icigwa mukibona na partie zo kurikira muzoyibona hamwe n'ibindi bizokurikira ko ibikorwa muzoyibone vyoroshe kuba muzamwagize sabone nico numva cambere no babwira gikuru na cyane cyane ndanabwe ho ndabakunda nazohengeshanya kubakunda ibihe byose tuzatukirikoma icyo nakubagije ikibazo ca nyuma kiravuga giti ndakiyumviriye ubunyene basha kandi sinari bwakikubaza kiravuga giti amajambo yose yavuzwe reka ndabigarukane kubera ko none dufise kandi abantu bazovuga ngo tuguma tubigarukana ni ibintu bihari amajambo yose avugwa aravugwa kuri wewe ndetse na Abel cyane mbega umufasha basanzwe babanye na Abel avyakira gute yo bamaze kukwicarika ahantu akakuyagisha akakubwira ati ariko ibi bintu bariko bavuga byo bari ivyo cyanka kanagufuhira bibaye ngombwa bimeze gute mubanye gute wapi na rimwe aramagara aracangwa afuhire wapi nabirenze kuko bajye duhuzwa n'akazi kandi kenshi duhura kubera akazi ni gake duhura atakazi gahari none wumva bagice kunyinjirira ngo kandi ari siyo harabizi neza ko umugabo we bari kumwe ivyo wandere vya firme atabirenze kandi abantu babikomeje kubera irya busy none bashe tuje kwisiprima kuri YouTube ya busy yo mu gitanda kahoshe none mwari gitanda rasheho nakabijya hariyo mwari mu gitanda beri yikoboye ijya naje yarampabuye na wara avuga ataje gufata kuwingona pe kuko Imana akaba yarakozeko ntiyakozeho oya kasha mugani batakozeho ni pasteur Abel mu rundi ndamwumva hari umuntu pasteur nyene ni pasteur hari umuntu yavuze ngo Abel usanga umwanga nimba hari umuntu rero dukundana muri film bavyumva aho bari hose umuntu wa mbere twumvikana muri film ni Abel wayo kandi we muntu mfise umugenzi kuruta bose nabandi nabajama ariko Abel vraiment Abel ni umugabo umuntu w'umugabo pesi no kwirwa ndavuga ivyiwe kubera ko je ndabizi ariko sinobizana kuri kamera aho uri hose wubawe umaze gufasha benshi muri filme Ornera MUTONI arahari haro nabandi benshi ba Dani bose mu vyumva kumwe ibintu bimeze fresh twifuza iterambere muri filme yego Imana iguhezagirire ko nawashitse muri kino cyane yego na Imana ibahezage ko mwanyakiriye mu bwami bwa Star TV Call me the ship star boy aka Mr. Recorder Mr. Meat Mr. Kimararungu Mr. Love in Town Mr. Ubeshi Mr. Lift Mr. Mukozi wo munzi kiganiro gishasha gica kuri Star TV ibyo ni biganiro byose bica kuri Star TV all the from Burundi East Africa number 1 presenter last man presenter all the from Burundi East Africa Africa number 1 ndi hano iyi ni Star TV fasha warafashe twese turinga kwera twafashijwe ibyo dukora byose twarafashijwe naha mpagaze nyene ho nimba yarahaguza kagataka nakimana n'Imana yakamuhaye bisigura ko yakamufashije Imana ibahezagire cyane mwese mko muradukurikirana thank you so much twenga turabe yeye utwenze umeze uko bameze kunyene no tubameze gute ubusa neza sha sivyi reka turangize ikiganiro bye bye